Bisikolok maromoi lama swnamoi rwjakya tei jai jorok bo mungsafano bridge rok khlai rwjakya hapangni bwkhak twi. O bahaino thango laio bisikolok maromoi swlaijago hapang haste hapang. O bai kheno tabuk tipramotha hapang khamani yagulo BJP bai tabuk tongmani yagulo phano o lama rokno swnamoi rwjakya. Gamini lukrok rungnog rogo thanani hati habao thanani bebakno wati pamti phaikya hingke malkhung rok thanglaisu khlaimani bagwi belai khe tekto jwngjal wngwi tongkha. Gamini member chairman tongwi bo mungsafano khel khlaiya o lama rokno swnamwi rwya hinui gami amchaini lukrok swrai swrai khe saikha nurka koktoma thumnai rokno. Koktoma bisingtwi saimangkha jompui bolok bai khe khopjak bidi bazar twi dai kapeng gamio belai kheno lama hamya bisikolok ma romwi no o bahai khe himlaima tongo hinui saikha narwkha koktoma thumnai rokno. Gamini lukrok sak hamya wngkha hingke ambulance malkhung phainani bebakno sepmaya. O bahai tongmung rok tabuk poito no swnamwi rwjakini bagwi no gamini lukrok belai kheno kha dukhu nangjagwi tongkha. Sabno sawi ba o lama rok swnamjak sinai sabno sawi ba o lama rok hamchinai hinui koktoma thumnai rokno saikha narwkha bwkhak khulugwi gamini lukrok. Obo tomo kami kelai Tidak parah. bolok he Blok yang bolok tam jampu jola. jompu jola bose family to 50 পরিবার ফ্যামিলি তো hingke 50 poribar family tongwi se yangni je lama rok thanglaisu khlainani tabuk ayang hati mane bazarogo thanani jompu jola ki bidi bazarogo thanani kuno thanglaisu khlaimaya oro twi rok tor khanga tam khlailai to tôi có bật hay là tôi này xin ấy tôi ra nói sẽ từng hình mà thằng vậy à oma haki himima tongmani tôi có o lama busuk balokha আমার দেখ কেমন লামা বাবুনি আমার নিছিনি hasina onek kolok matana bisi salam rojakya salam rojakya tan bagi salam ruya kita bata ceng samanya netarok senam na hana ora bayat togya kana wo bayat kre tabu ani noktra tabu senam tongo o deri bu phango paksa o bridge payakho ama bosar kaisa angkha bo bridge payakho nini bumo naiba dur kaite